Dayaw iti apo ay ayaten nga kakabsat iti daytoy nga gundaway ikabkablao kumanen kada kayo iti napateg unay anagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Mangipayak manin ti kantayat nga kabsat umdas kadi nga mangted iti rayaw ragsak kadagiti kaunggan kadagiti puspusuyo dumanon akas na imbag asaya musom kada kayo amin amin ay ayaten nga kakabsat. Sorry. Serbika tinamaswa marik nam tuti kinaragsak na uray adda ti problema marik nam tu iti tulunga ket agyaman tay ti Dios Ama dinagdakkel nga panagayat na ket daydayaw tinagan na ken tidakkel nga parabor na sika iti namarswa ti langit ken daga amin nga makita aggapo amin ken ka sikatiag nanayon nga ama di pulos agpatengga idaydayaw daka awan inggana intay nga agmay-maysa nga agserbi iti namarswa kung palentay ti bilbilin na ayan ayat iti tunggal maysa lipaten tay ti guran-gura tapno biag tay ti maysa gana sika iti namarswa ti langit ken daga amin nga makita aggapo amin ken ka sika tiag nanayon nga ama di pulos agpatengga idaydayaw daka awan inggana intay nga agmay-maysa nga agserbi iti namarswa tung palentay ti bilbilin na ayan ayat iti tunggal maysa lipaten tay ti guran-gura tapno biag tay ti maysa gana sika iti namarswa ti langit ken daga amin nga makita aggapo amin ken ka sika tiag nanayon nga ama di pulos agpatengga idaydayaw daka awan inggana idaydayaw daka awan inggana idaydayaw daka awan inggana. Praise God. Hallelujah.